yuko yabwatuka ucyase abahonya aiga ntubwate showroom asura chagwirigiriye amabati anda unsyalia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingagi ogoswasa ligakurigiriya amabati aiga ntubwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebereriye kende gensi uraganie bagotebereriye company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerunge tato asama mabati alia ye chigage emerunge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya sigika ayo gucanye warrant na boigo ayo orakoberwe kasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex niyo mucyo gobusongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Vipi, mbona mbwata hapa? Nini shida? Unajikuta nani mshikaji wangu? Yaani unaweza ukavaa ujasiri kiasi cha kwamba unaweza kutoka na wadogo zetu kwa mada zetu ambao tunawategemea baadaye waje kuwa watu wakubwa, afu unakuja kuwachezea kirahisi. Oya, Omboi. Sikiliza nikwambie. Bi mkubwa anapata tabu kinoma noma kumsomesha ubinti. Si unanielewa eh? Mimi napambana kinoma noma na kaba huko mzee kwa sababu mdogo wangu mimi aishi vizuri. Afu boya mshamba kama wewe unakaa na pumbavu wenzako mnashawishiana kuja kutongoza dogo zetu. Hivi si wangu, naomba nikuulize. Kuna wanawake wangapi uko wanajiuza? Mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo. Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Gwirire buja mwancho murigereri handonsi asole emargo beiga ya rero ya gatano narimo gose litukarigali ya ichuma tariki isanemo chomotienyo iga omotienyo gatano narimo omwaka bwechirwe na 2025 ekene kyonga chinsebere ase enchira yobwekira nuncheni ngongoro ku Haruni Ototo nyangiri oyo tokubwatana kwanza memenyerio nigakoro kwa Feni Nyaboke litangigima aya negatiana kwa riganiria ase kyonga chinsebere magoro ya rero. Awezi kujiwasilisha kwa kituo cha polisi cha Kesonso haraka iwezekanavyo. Akikosa kutii hii ambao tutawaja hapa kwa boma lake na tumwachie kupingine kwa chief apewe leo. Chiribu chechirita chia marogo itirwa chinsemo chiabo morenda ebunge ya Bonchari. Tushache noti nabo tuwabwatirana tugasuguma ipare iwe kabekerwe budget. Unayabekerwe budget kabekeru nechi rese chieto
ipare ibono yakorirwe ogugusanana kogendera kwenekibwa igoro yobwagachi bwepara ekurunyakoe gochia nyaore neta igana ari gochembura ngutu yale ngaikandika rugoro gatia korra muri bari kujamunere nganyore ngobwe ngaira nangana ngara basongo chiko cha mambi no tinyora abantu abokire bazugumerele ngikireka kana chiko cha mambi rare na habamenyi banyamasabo eward ya Gisunya ari bari masaba ko murunganiria epalembe azichinsa mechio Mwancho mworigereria kionga chinsebere nigo tugochakurwa chinsemo chia Bumurenda ebunge ya Bonchari ase omo county commander bwe county ya Kisii Ronald Kirui anyako bagakora obonyabi obotindi bwa marua lia tanche iria chinsemechio zbanyaga bagwitira chiribu chinyinge chia marua kangara nabo igo echangase chinsemechio nigo Ronald Kirui arure gokurera goseke kurega tindi gochia saba ngia maru bonsi atabna nigo barachikogenda kwemukirikwa igitambo geretindi onyete bali gochikotikana no bwangi obwa marua Molikito diponi asanya rigekirana chinsemenye na gutwarigana ndia orobotiro kubwatia Ebinyugwa bitancheiri byo gotinda ngati yebinto byairire amagima y'abantu abange Umupolisi county commander we county ya Kisii ngobona agenderete kokoro bunyabi bwo boengia marua chinsemo ao ase rero akoretaro gwikase ward ya Bumurenda ase location ya Riotanchi. Leo hii tumeendeleza vita dhidi ya illicit fruits ambao ni chang'aa, pangi na vitu vingine vilio mbaya. Na katika sehemu hii ya Riotanchi tumefika kwa hii boma. Tunasikia hii boma ni boma ya Kwamboka ambapo tumeshuhudia mambo ya maajabu hapa. Esabari yo gutarira iwode iri tuko ya rero nigo yareta matunda. Hapa katika boma hili tumeweza kunasa kang'ara zaidi ya 10,000. Pia vile tumepata final product. Tumeweza kupata lita 60 ya chang'aa hapa. Gukwa na sekerekyo ni gareranga umukaguru yigabo boengia marokuru chinsemecho ni gabereka wiki wago ikabosyo bwekigambero. Mwezi jana alipelekwa kotini kwa makosa kama hii anafanya siku ya leo. Kwa hivyo tutaenda kueleza mahakama kwamba yeye anapopatikana achukuliwe hatua saidi vile alikuwa amechukulia. Komenta na yueni gaeranga bikore biga nigo bigendrete gusalia ebinto biri bitoetanaine anene chindoche. Watu wengi wanatumia maji haya ya mto hii. Na mnaona kwamba hii vitu yake chafu zote zinaelekea kwa mto. Na NEMA tutawahusisha ili tunapostaki hawa na kumanufacture chang'aa pia wastakiwe na hali ya mazingira kwa sababu hii ni mbaya zaidi. Asebono airira kagotebanga. Si hapa peke yake ambao tumeeleza operation yetu, Kisii County mzima operation kama hii inaendelea kote. Hivi sasa tumenasa chang'aa kwa county yetu mzima zaidi ya lita 200. Kang'ara ile ambao tumemwaga na kudestroy across the county they are over 20,000 liters. Hii ni kuonyesha kwamba maswala ya illicit fruits katika kaunti yetu ya Kisii iko mbaya zaidi. Chinga kiechecho ni gobona abori abantu kubwaterana. Na tunaomba kwamba tuweze kushirikiana pamoja. Hata wakati tumekuwa kwa hii boma, majirani pale wamesimama, wanatuangalia tu, wanatutazama. Hakuna ile anajitokeza kusema kwamba tusaidianeni. Kurega tindi ngoji asabari bagokora obunchurulia bonga buno boiga. Mtu kama mwalifu kama Kwamboka hawezi kujiwasilisha kwa kituo cha polisi cha Kesonso haraka iwezekanavyo. Akikosa kutii hii ambao tutawaja hapa kwa boma lake na tumwachie kupingine kwa chief apewe leo, hiyo itakuwa makosa juu ya makosa. Na wale wote ambao wanatoroka kwa maboma sao utachukuliwa hatua zaidi. Nonyenabo ni gari erego chikone kyanga bali bakogenda maminchaneri chikonko egwa bali gesusuro. Mtu akipeleka kwa mahakama inatoa hukumu. Mtu akikubali makosa yake inatolewa hukumu. Na makosa kama hii unaambiwa ulipe faini. Na hawa hata ukiwekea faini ya kiasi gani, hawa wanalipa na wanatoka nje. Iweze kupeana punishment ambayo ni kubwa, kufungwa bure hata kabisa.
Kuripoteria igetaseni kia Gatembe kuriga se ward ya Bomorenda imeye bunge ya Bonchari litera na igonkoro kwa Dipon Asanya. Mwanjo murigeri tukulia lero igati ya wamenyi be jipunge chia kitutu cha Chenorth na boigo kitutu cha South ana muno chinse moche nyakoe ni kwanya kwa gwestokia na gokera okoroswa wepara gusoko bekwa wepara eramu yuere chinse moche ekurugose kwenda ekurunya koe gochititi kwenda chinse moche kere ni goika marani sebanya kwa bagoirandia abarai babonga mbya mono ana muno mujumbe bunge ya kitutu cha Chenorth omosike Chaveth Nyakundi ase kwa baime ya serikali na kubaina kelia bunanko bali konyora amagendero ase chinse mechio mnagotumanye mulikito Dipon Asanya. Abamenyi korwa se bunge ya kitutu cha South boigo babekaine ne bunge ya kitutu cha North ni gori tukolia lero bari na ekere kwegokeria maiga yokoroseliwa para yelami chinse mecho korwa ase chirenene ya nyakoe goikamarani na boigo ititi gochia chinse mochiri chia kiareni asa marieta nkoro kwa Nicodemus Ogori inde bakondoke agency koroboke kagaiga rero igere historia nene ase abamenyi babo gika ward since independence tokonyore pare ntangani yerani epare ye yabeire michande menene asa abantu baitoga iga lakini mbuya mono asogo toroserie pare y'umushimwa Jafet kitutu cha South rero twanyorire erami ere kilomita 3 and 800 meters igo ngochi gwakara Jafet yoito mbuya mono kuru kitutu cha North aruete geseri ikiagara epare yeri tangani njajagete egaikanjera egatige ruororo ekene korusokoro chetu chakinete abatata baitu bakure ntwanya korarami ntwachira korana ntukonye tukumetie turaku tutarararami koro kwa bani sigachuba bonege ntutokwera ni Chabeti imbiya mono akigotokonye pare na kirase stogochi etogo kurera Kabama ya president era tokonya kiuge etokonya iranda ningo bairera gati ya makongwari babere bagwetera ase barolekana kumwakera mbya muno omubunge okitutu cha Chenorth omwishimiwa Chaveth Nyakundi onye togwetera emechande emenge pare yaringe buno mugondo boronga grete ngarero chakera bono epare ya tokonyire ase ebirukonyo bye chipiki buna njo mogandi piki togwakera Chaveth mbya muno aso gotoretere rami Ayana bangina kanya batande kera batundiru mana bago chimarani tubwate nyagitari nyaore mono tubwate nyagitari boge kanchirega iga planet inchirega abasubati kera bakonda no nyagitari koibore bakonyore mechande menene tuachande kire mono asama tukamanga banta bange bali bakagerete ngango ikera balinge pale yale metwega tigerujera asama tukamange sana kwa kero mugambi Chaveth ngambi yamono asoko tubekirera amie egani mono nonye chifeanji chigokea konye tugwakani gatatu Chinga kicho nigo bamotogia omujumbe okitutu cha Chenorth omwishimiwa Chaveth Nyakundi anene asoko mwao koboko koba ime ase serikali soko swa serikali yeito yatokonyire maonyo taswa serikali kangana goto chande kitase pare yeito ya nyakoe marani bono twarigereirie ramu yeito yabekirwe ase yechinke ndotageti naende tokwera niribari bagende audit egasi serikali egende tokorekana nga gendera the public audit kiagara inere gasi wabo chote mokore tuka ara mange toko tigunchera buna toro opposition ebintu byabagwa byakoraki byagenda kuchi chi constituency inde chingawa lakini bono twarorire obuya bwa serikali batoire kilomita na chibeyemo eto wakira serikali mbya mono nanye nabo nigo baragekiara anena baraikoba isiko ase serikali tuka ara mange toko tigunchera buna toro opposition ebintu byabagwa byakoraki byagenda kuchi chi constituency inde chingawa lakini bono twarorire obuya bwa serikali batoire kilomita na chibeyemo ulipotere kitaseni kia obwanchite kia Gatembe kurwega ase para enene kurwa chinsemo chia nyakoe kogenda marani ilitinane nigo nkuru kwa Dipon Asanya
na umwanjo murigererie kubwatekana na roboti oirwo nigo umujumbe we bunge ya Kitutu cha South Mwanske Anthony Kibagendi anyaka baga gutuguterare chinguma ne birengererie ne chinkwana unanige pare iyo yanyata baga gusugumwa na kobekwa gusina na koroberiwa korosigwa gwetera so mujumbe we bunge ya Kitutu cha North Mwanske Chavet Nyakundi kolengano Mwanske Anthony Kibagendi nigo banyata bagusuguma epare iyo chingaki banyata chingaki babwato bwa matobuya no murayibwense Mwanske William Ruto na igo nigo epare iyo ya bunge ya Kitutu cha South na boigo kwaerera mna nigo ipari yorosiri ne chibesa chia serikali korwa asa magoko ya bananchi gwetera sebango talibesa chia montonde bwensi chitumugete korosie pari yo ndino mogoko monene sana ipara ya itu ya Nyakoe kogenda ititi ichigosoka Nyagisai ne yekorunya ore egende ichigosoka Gesieka finally ipare ya rosiwe ipare yunko koimore rwere lami ipare mumaete history yae mheshimiwa Jimmy Angwenyi kera lengo mujumbe no mheshimiwa Richard Onyonka mba sugumete sana pake ipare kabekwe design level ekagenda pake gachieka koleru budgeting egachaka korosi. However, for about 10 to 12 years pare njanya korosi ekeretu asogo chumbe nje no mheshimiwa Kitutu cha North na watu wabwaterana tugasuguma ipare iyo kabekerwe budget una yabekerwe budget kabekeru nechi research chieto ipare ibono ya kolirwe lakini rende igweterero ekere bache kuimorere lami omuchumbo yo orogoro igachi ko mobilize abantu bache gotana nero tuagachire para nakyo omuchumbe gwe constituency endara ache gotwagachire para really asengencho no embono elami ya kuru igonga esokera ganga nero torosereti elami ekurunya bururu etera undie loop egocha gosoka Nyamataro nero torosereti naende inkiata agota gotoboreria epara bwente gotoroseria ninki tumaete chipara chibwente kubekwe elami eyo is a road ya kore ya begetwe budget kale nchenere tukagenda State House tukasugume president ya nyare kubeka chibe sase budget yeyu epare ya rosi ekerena etana ne president na bachaka namba robago toroseria bese chibese chitari chia William Ruto chirweto mugukoye ene bango ya ito turuete nere gotwagachire para. Number 2 umuchumbo yo gotana na toroseria para chipara chia sobo chio moro mwe chisarigete ko bwechi ito echeto we maintain very regularly nkiatari ko irela mi yo beke sobo na endonye kare chinguru tigarende na ende tomoro kipara abwende gotoroseria amaskani ne gento kia muhimu na ende ndete mbatebi iganonye tindi serikali konye enkirete monya gwe akege kuba one para yabekirwe lami mo gotogora epare ine ya ito ne Kitutu na asugumire no Nyonka na Jimmy Angwenyi epare ya rosi esike na aboigo mwancho murigererie bamenyi be ward ya Bugichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigo basegetire ekerengererie kyo mugusigo twara enyumbe yamo wose ekiamekemo kwa erio amune gosemune nchira yamo yo kuyaregania igoro yobochorio bonne bo mwaka bukirwe na 2025 ubwo omusike Fred Matiangi omwasiri mukoro insia serikali omusike Uhuru Muigai Kenyatta arokiri eganga yogochi koboria ekeroge kyoburayi bwense munagotumanya murikito fatika December abamenye korwase kinyoro kya mabundu ekyo gotoka imeye ward ya Bugichora ebunge ya West Mugirango nigo besokire na gukwana igoro yobya bomugusi gotwara ekyamekemo osyo wobochori obanene umwaka bwechirubere na 2022 neringa otagete konyora into president korugusi aria se national cake ebintu bibiko wagwa biense etoko mwana ito Matiangi noare eriegere ne into aturwanire bunegesa ukyomo gusi nonya ne kero chipare chikoremwa chistima chikobekwa amacha kobekwa chitaracha chiro chiko agachwa na tutwanyora allocation engia ko national government ko national treasury einare sababu ito kurmagega tuesi arerete lakini asebona geto tageto wigente kemo onye to gosoigente kemo to soy nyunge yemo na into rogure to bwate mburubi nyoro sente nyoro ko nyukonde kuruchisa mujindi chake Matiangi akarorambu yakachigukira agachiagacha agatara gusi yonsi agatara kenyengi makaenda Mount Kenya agatebi ku Matiangi naye toroche naye kware gokonya Kenya kurwa matuka aliyo chisemi kurwa matuka aliyo defense bona naende toroche nga bona Matiangi abugurie kero keria kenene
Nonya nigo abamenyi abaiga baichaneire enchira serikali eregeti yabete ke kweba omugusi ase serikali yaye nagoteba omugusi nebenerete aireri bageriga ase okweroberia boikiranu oikerega ase serikali ya Kenya Kwanza tukogera umuritangani ase kero ebirogo byabagwa goja Nyanza aiga Raila agabwata kaire ebirogo ebyo ase county nye tore county sanemo ase Nyanza bona ekera ira bogera kionzi tukaongorwa tukabeti kwisiko muno mugusi na into tuwe bange usi awenrete korigereria arorenga kurwe serikali ya gasoete mbuyaki aroride gose anyorire gukwana ekero yokubarikia ababwatani abaya bekiama kya UPA umoroberio oyokoragwa no chief coordinator bekiama ikeiga kurase county ya Nyamira John Moriase nigo abamenyi abaiga batebere ekiama kya UPA nigo kerachie komwachi nguru omoske Dr. Fred Matiang'i bosio wiganga yaye yokoria ekerogo kyoborai obonene bwense tukoria lero tuomera na ige society mabundu asebo kichora ward ko register members ba UPA party iko nindo no moke kiagara no twarengene na party coordinators be county bonsi Koruborabu North West Mugirango na Kitutu na chief coordinator Muriasi ne timu ende office iko na akera abantu ba minto mbiyama na sengencho ba chira so bonge bereches na nabodi abantu bande chisemo chinde gusiengima na isuko ya gusi na barubereches na togenda takwereches hinko reporter agatembe kurase kenyore keiga kya mabundu ekyo kegotoka ime ye wodi ya Bugichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jeff Atigad na umwanjwa omorige gerabu nigo tokenda omutimo kwa mukego tokwirana ga tokenda ne kyonga chinsa ibere nabo igo tosase ngwana ya gatembe ritukulia lero asto gukwana na Mark Anthony Ombaye nabo igo William Mombasa abo bale abagayani bali bamanyite amangana yo kugayana anemo nabanyaka bagukwanira igoro ya amangana ali tubwante koira bosi bwebigambiro amangana tubwante koira sabaga kabakwanire na amangana tubwante kugamba intutweka abanyene igo tonyaka bagugusuka uchiare enda kubwatia ekyonga chinsa ibere Mancho Mulgera. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills ilikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom ya itonigo enkale iyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasaliga kurigiriria amabati aiga ntobwate timu ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende gensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao unabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwata Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaye chigage emerungebere na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago na Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya amabati yiga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango
eduka nyega ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex iliyo muchurigo busongo iyera hamwe n'eduka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyere hamwe n'ebengi ya Credit Bank asamange bakeresi migweterase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Karibanda sensa mega ya kabiro yeke unga mwanchwa omurigereri abamenyi ebekenyero kia nyamasabo egotoka imegwodi ya Gesusu ebunge nyalibali masaba litukuli alero niko basokana kwemurunganiria obokoreri obube ase epare yamo yogatebekana yazirikire na kwirira obokoreri obube ase emirimo yabo yabotambe nibanyako bakoboria omorai bw'ichinseme cyo busabarayi konyako bakonekia huna epare yonkorosi gwire likorobya obosombi ase chinseme cyo nagutumanya mulikito Gabriel Yakunde. Abamenyi kurwansi kinyoro kia masabo ikigotoka sewori ya Gesusu ebunge nyaribari masabe kaunti ya Kise nigori tukorero baisokia na gusimika amatoke asebara kubatikana no gotetika kwepara aseseme yom para ya ito igenkero nkori para ya ito igenke sike abana gaba kubukori kubairwe para sera miere bamnya koirwa bachi kogende school asetaja togweta bangire muna intu kai togwete ligune pigipigi chiko toguna magoro iba koko toroserie para aya bono ega toko mokiebi toko mokiebi tongatoire baketunduba ele factory na ebuna ne para ya bora ega liego chako tuojerie chai abandi jaga kikura chikura abagenda counter assembly bono ntutokwe bolinga amo ne bichana byonsi bira nabangina nabaga leo mane bakoboli chikura bamwakirete garapa genda counter assembly ngia ukwana ekare para une forwara atokobo kulitwambo kingumbu noro chensa ene tente ono to kwa mchana to tumura buri umuntu atumo buri umuntu buno paka mu ikinya gitari abangina bande abana baitu bakutaka konyora nyona abana bakonyora para egende kiya tusungwire paka tuarone ngapa Alex Mucharu uko muono nkanika kama sabo nongi boira njeti niko toka kaya kutoka diaspora lakini ekerona chitega igali tukulia rengelia chuma ine gone ta igana riko chembura ngutu yale ngaikandika riko rogatia korra muri bali kujamnere nkanyore ngobwe nkaira nangana ngara basongo kuchiko cha mambindo sinyora abantu abokire bazugumerele ngikireka kana chiko cha mambira are kasinya nigo baganiriye abaraya nene mono kurwansi semu yego isokia na kubaroseria epara eyon olie mu gafano ito simbarati kosomo chumbo ito na rebodani manduku kiagara na here ngoto konyare onya kabwa to moyo bwo gwanja batobekere pare inenge ekiagara ntundo bwati ko bwakonda gwansi njege ntokinale ngubori mu gafano simbarati nale ko mubori na mutare ko tokonya onyo ubege tu yamusire mutare ko tokonya rende oye yo kaiga tuetere nona bara bagende sukuru bana bari kwanda sukuru bakwa metekazi ngi garteri ko boyia chanji kuiwe ye gari eresa ego ikiraira nero na ngendana ngo sabu muga pana na manduku inurende komore ni inu bali abanene otare ko toroserie para akorana na oyo Kingo reporteri geteseni bwanjete kyanda gikomike getembe kurwa sebunge nyere bari masabe county Kise nchenguruko Nyakundi Gabriel Manjumurigere kubwatikana hamo na robote ururwe pale US chinseme chenya masabo nigo omo MCA hugwadi ya Gesusu omoske Anthony Kerage ongundi
kwana gwetera senjira yesimi sanyara kabaga komochia igatia abantu abwateba gosekorengana nere bakugurira abantu amaru na gusalie para buna gose enchira neyo yogosimeka amatoke ase para libaga lyokoligie bitambukiro byo koreta alichibuligia ase para gosekorosia epara nigatebera buna nigabegete mirobeli eisaine yokorosia chipara chonse ime yegwodie yo yagesusu pare kurumo gonge tundubali yaenda yasyoka kera muno ene para yatwalire bokongu amange tikipara kira se woda embra yature unegendete gotu yasaliri kipara ase wodi yani kipara isano chisalegete unabona koru friends paka Nyaivasa koru Nyaivasa paka Kigogi Naroko road kwenda Nka Seito epare yu ya Mogonga paka Kera among other roads kia salikiriti para less than 5 roads nchi salikite as every financial year nguru tore budget iki para chitokorosha ono this financial year igona bwa tikipara isano echinaro tirinye na tigere emo ekorogese suesidi yaendelea nyambeke you probably korosi ku next week next financial year na tebya abantu kirina ringi masabo amatanga nande na atwara public participation ngatebya abantu epare yo onyebegita se forward budget woni igabuna tukugamba tebwa atibesha era atekoroserikwa ngabatebale meriri pare yechero sigwe ne budget yetoko kigweti mutinye yosita omongwana uyo rutaba aba muramaru kobateba basime kama toke para libagali ko offer solution na ki kibesa nonyero na wale onyo bwati kibesa atagete korosi pare na wale kuri nonya maram arosi alia sasa ligete kubwa kobeka vijana yitime kama toke abagorramarwa so pare yu nera se forward budget nechero sikuchinga kiche chigo uska among those roads na every chigo cha korosi ne ino erime yae na abantu bamasabo mbamanyitenga itangasa inero nduke nonya bagambi mbamanyite so tiga abantu baitu batware banyo abantu bara America itoto nabantu babwate obongo bogwake sabu entambe bamwente gosemya abantu bande ngobono amangane ekibesa nimbegeta se pareria togweti budget ipare ninyerosi bwangoiga ekere togweti budget n'ekibesa kisoke na gukorera omoncho murigereria abalimi bekemerigie chae nigo baborigwe kubwata gosekotika abarai bali mutwe gose bali barabisi boniga ase obotenni bwekemerigie chae nabo ekobeka omokia ase ekemerie ekyo libanya ko bajikwere baguchikwenyerera engeria engiya kurwase obolimi bwekemerigie ekyo waigo nigo siasa cyanya gwachikane kwase amatanga yamo ayu ase abarai abanyako abakoborie okubwatirana no gochamo kwa mogusi munago tumanyo mulikito Paul Kapokara gukwana samatanga yaiga yo kumaino mungina kale ni kwambuka rondi kuriga sekenyereke gakieri nsune kegotoka se wadi ya Nyansiongo ebunge yega ya borabwe county ya Nyamira nigo omoteneneri na nene bwe kamereke gicha kurwase ekigwandike ga Nyansiongo asirita Monica Oruoj agende ko bagakuboria bali mikwene kimunango torabali cha engia indukerere echiro gukina ase obonia into beigo gikwirira abalimi abega kwenyorera engeri yabo omulimi gatetanyore bese nebese ine tokori botukora mugaso ngaitoka to ngakitoka koro mulimi anyore bese egera chigokonyera abana bae no mugeta abalimu bakwani kuruge emirangu ye factory gera open 24/7 tiga iche tuwa problem montabwate tuashia yagera twamanyanga where we are and where we are heading to ukwana niga yareire kubabulia abalimi kwene kibunango sikabale barayi bali bacholira asabisi nechide ya moyo kwene kyoburayi burubuya gochase kamereke iga gechae abalimi abaitu Nyansiongo be assured ntuga chitumbiyere a problem to what is a market ne atobairirimbe we are trying to fight into torenge chayo muntu kurkunga west of Rift ujoro musigisho munandi umuruya no mugusio mugimasabita torene intunga echaye to yachiribya that is why we are fighting torre osentanyore another way of selling chichai cheito apart from choko wecho chibekamo
n'abantu bari bayisi abayikoyo n'abayembu n'abameru nase umujegoye gaboyigo siasa che county Nyamira nigo cyanyara ko bacikore mu inse ase abarayi bari bacorere bagendera ko bakuborirwa n'ikimunango kora baremeremo yabo buyikirano nanene ko bayikirani abamenye ko rasinsemo aho amagenderero rikariye Nyameni ya kirachingaki gatote bani asoma ino gole chibura burukire Nyamira ni kinyinge kana mwachole tu Mheshimiwa Jendros na abamino and it is not only for the MCS kurawa MCA abajumbe mu senator mu governor ne deputy mocho oliri ase manifesto mwate tebeti nichise moko gena Nyamira emwacho ole tumokorera abantu ki emeremo na kibaganetie mobae amagenderero emyaka eberege yere mutuge koera nguira na tuli getogoreki twakachukura onde jogoburinga kikwa gwate yonde Nyameni nkiwa korete gikareta iki magendero seito igwa sama tukayatikarita make itogo basaba nande pastor musabere baraya baito bakole miriberi bajore tubakole naliyo abantu baito banyora magendero na sinsemo yende nyorekane bune wadiga ya Nyansiongo nigo etabwati omura ingukonera omu MCA woro nigo abamenye kora sinseme chiga nanene bari bamererete kerwe kigamate bagendere koba bakubona omugoko munene asibaganire ekyombeke kya IEBC ukinyara ko bagi go cyakemere muri muryoka unenchira ye moyo ko batoli ligo choro murayura abakonye egekore nigo bayiranire magega kimagenderero. The first duty bago jokora no bachori bosini countrywide asenya Nyansiongo tore abama babo ama candidate tueteira mange kurtua korto bachori ase wodi ya Nyansiongo tuanya kora itunda linde ase magendero chiparapara jeito chire chimbofu ebinte binge bikwamete biri bitakero gosugumu no mu MCA egin ko report ligeta ni kya wanchete kya gatembe kurugige igase kanyereke kya Nsune wadi ya Nyansiongo bunge ne yabora bwe county ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Mwanchumo ligeraligo ikirabo ntokorera ekionga chinsa ibere emaroba yalero kolende gukonyere tu asensema ya kabere yo mutimoko nigo togochikoba na Mark Anthony Ombaye na boigo William Mombasa tonyaka batokoligerelia igoro ya mangana yo kugayana aboni kubale abagayani gose abamanyi igoro yo bagayani enjire eyemo yo konyara kaba gikokora okungusanana na boigo o amangana yelio mana amangana yo komocherana goitira azichinjira chinga chiri chikoroku gose chinjira chingao chire mamincha no kugenda bosio bwikambiro mwanju muligerali tali mamocho onsi omuntu atubwenda tekogenda bosio bwikambiro kolene ngotomanya bale asenjira bwikiranu egaro twiranira sensema ya kabiri yengwana ya getembe ngogotiga nensema ya kabiri boigo nyaka bakonyora obosemi bwa getembe kurwa somugaka ocho inyambasora je ni gongoro kwa Aaron Ototo nyaingiri na kuranza mimanyiro ni goto batirana nere veni nyaboke kuranza ma transmission ni gakoro kwa DJ Atsan gose Kevin Ongeri kende gotoro buligelio buya emiya Gatembe TV ekionga kya Mambusi Baraka ninjo ninjo Gatembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bangina ninjo mechando inyoria nyakomenyamo tiba mechando inyoria nyakomenyamo tiba salia obwamate mechando inyoria nyakomenyamo tiba salia obwamate emechando balibuna momenta mali abantu balia mechando inyoria nyakomenyamo tiba salia obwamate emechando ko yachireiga abantu bagochamo kabisa igo kabisa kai na bayarenge iga kai aibono na alama kongwaya emechando ekunyuria abantu amangana mange na mono bali bamenya tamo bono Baraka ninjo ninjo Gatembe ninjo dorome ninjo manana man ninjo bangina ninjo
eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use hasomanyete use chire chibiasara nchibwatokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media chake tempe nubatemesangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday mesangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo enyangi busuko kwa kuyomino emijega ao bunabono housewarming parties engagement parties egatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega ashirigoridio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi wigoro igeti byetebwate signal ere enkongo igwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigo gwitira semeria WhatsApp gosigo yakisi migwitira namba 0741499726 Yo pombolio mwanone kiririane amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi nanene bw'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elyo aibunduza ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono elya ya Building and Civil Engineering asetokobundisa Building Technician Level 5 na Level 6 Civil Engineering Level 6 Building Arts and Masonry Level 4 Plumbing Level 4 na Level 5 Carpentry and Joinery Level 4 Land Survey Level 5 na boigona Level 6 egati chinde chinyinge kubundisa tore boigo ekosa Electrical and Electronics Engineering ase tokobundisa Electricity Installation Electrical Engineering Power Option 5 and 6 na boigona Electrical Workshop ase ekosia Agriculture and Environment Studies Agripreneurship Level 5 na Level 6 Horticulture Level 5 na bwigo na Level 6 ase ekosia Applied Science Department ntubwate Science Laboratory Technician Level 5 na Level 6 na bwigo Analytical Chemistry Technology Level 6 ase ekosia Computing and Informatics Department ntubwate ekosia ICT Technician Level 5 na Level 6 Records and Archives Management Level
5 na bwego na level 6 ejitume lab asensema ya community and online working imiye skuru yiga ya keti nigotobwate a modern library eyubwate bintu byonsi ebiraga nibyo gotumika ali nayo kubundisa tole a course ya version design ase level ya 4 na bwego neli ya 5 ase omuraki wa akwebundisa akwenyorera umanye obora mubika silibagaligia ase industry ya fashion ase tobwate chimashini chekerero inkoigeria bale bwigo business studies na entrepreneurship ase chinsamo cha cosmetology nigoto kwigeria beauty therapy level 4 na level 5 hairdressing level 4 na bwego na level 5 nyoranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi wekerero unabono hairdressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obonge boigonto bwate course ya mechanical and automotive engineering ase tokobundisa automotive arts level 4 automotive engineering level 5 na level 6 asabe gotokobundisa welding and fabrication level 4 ajirira moretu mwanu ainyorere obumanyi wiga nabono nigo intake y'umutinyo gatano egenderete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka asamange nabugutalira e website yaito wetera www.kerokatechnical.ac.ke ose nabugwaka esimu wetera seti namba 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera obumanye eriwebekiri bagari rya asense yiga yokwerwanirira gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje taga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimrulu ya Tembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimega je Christmas amono guchingira ku mwaka muya iliwego kinemrulu yitu inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 038 Getembe Television Network ekeonga kia momogusi. Christa Marian Mission Hospital ni hiyo koreringa ba mentre obokoriri bwaye na koba ubuyakigima bonomba bwate a CT scan eyo yekerero wose the latest na bwigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unity HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni chimashine chekerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa ya asensemeiga bobwate ibirengo bigoromono bobwate ensemeria dialysis eyu yekerero wose the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tibweba Christa Marian nebwate ambulance asabo konyibwe emergency usibwengo nje asamarieta yongoro sister Helen Mbaka kurese kiombe kia Franciscan Sisters of St. Joseph yondo motenendenio monene ese nyaktari yetu ya Christa Marian Mission Hospital. Ase nyaktari yetu ya Christa Marian niyo tuigorete mirangwa asa abantu bonsi anene mono omogusiyo itu. Karibu ese nyaktari yetu anyoro kubweniwa nobokoreri kwebirengo wao. Karibu kero kendigions Christa Marian twakwariganiri elio nyare konyoro bokoni obu. Inyora nigotokorwa amariogo nyasauru kubweni. Mwariganiwe asokonyoro ubweni obu. Patarire ase umuchi songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa kisi kogenda chitangio sikimabondo asamange bakirisi ase namba 0720266999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals.
nkuri giore enyumba yekerero yu urakorere ubunchiriri bwao ime kengo ejiro yugo tukabumba baburabo asebunge yabumachoge burabo enyumbe ye nengia asobunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde ubunge kolingana nukogani kwao tibweba nebwate amache ne wifi boigo nigo erechimita emya eye muchuka urwa ase factory ya Marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye neao minyoka. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomenya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorolekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Uyakima mwancho muoligere karibu esense meiga ya se enkwana ya gatembeli tukulia lero alia ichuma chitarike chisano nemo mnanatika kwa tayari tukulia lero niko tukukwana igoro ya mediation abange mgoji bale tama lieta manga bandu watana arbitration ya mediation yonsi naro lakini sike kusia toka tabanga no kugayana na atoko samigu none lichikondi ancherete lichikoli ya Kenya ancherete nga talikere gento bwanda kuminya kaposyo kegambiro ko talikere gento bwanda koliye lawyer talikere gento bwanda kuminya kagoligi abo wakiri muna kandi bako baroka
gosaba advocate bonse ayande nare mubwante kumbira na iga mwari gya bantu mwakwandira na mwaro yo bwata mamacho sabo yodonya na mabira onyene gwakana fine ya wakana ebintu binge bune binde binge na abakenya abange mbamaitne kegero mwancho muri tukulia lero na nyakaba ngwarigania abagani me studio abore abagayani gose mediators kurusoro ngorwa gusi abo banyata ko bakorigerwa bwato manyigoro yamangana bibanya ga bagotwera danga ingikerike bwante kugayanwa na mediators ingerike bwante kuchirwa ase bosibwe kagambiro na boigo ngerike kerike tabwante kuchirwa bosibwe kagambiro na ngerike bwante kugambirwa na boigo onyaka bagotwera bwagarenga ine no nyara kuba goisaneka kwetira se abagayani abayenga anya kwa bwata momotonye mwagosana noyo mino no nyara goisaneka na barabunchira kiba ko nyara kaba gukora emiruguri ya butambe na boigo ngakimba bwato bwa matemba ikere bagotebi ngata chinde anya twasinyiro genda bosibwe kagambiro singa kiba gukora ngugwa kabari bivoka yo singa nyara ko bagate mwanje murigereri na ani konde me studio na Mark Anthony Ombaye na boigo William Umbasa abale abagayani kurwese orogongo rwagusi gose kati abagani yari kurwese orogongo rwagusi na nigo ngubarigania senjere yabene nditatu chaga na Mark Anthony nyara ko bakorigereria TV na gukwania umurigereria gatembe TV marogo abayale. Bia mono sana umararia muske Aaron soko ngali bageriga. Kwanza kabisa asamarie tanguru ku Mark Anthony Ombaye nguru wa ward ya Kisii Central Ward e constituency ya Nyaripari Chache ime ya Kisii County. Iga nitukoria rero twachire asike tembe maiga so that tunyako tukobairaria igoro ya mediation. We are volunteer ama mediator ase ekoti yetu ya Kisii na niga seiga ina enyora last 2 months etu ane tuko train we were trained a class na magasomiwa mono kabisa na tuko graduates our professor Mangirire nero to the certificate kurwabu ekoti nere ka commission asoko kolega seiga ya mediation kolega tole bwabuga na muna mwancho murigereri na injeno ya mabana amajirenga karamwa bire mediators ni ande ko bera muri kotini ekingo kimuri gutara byanga kigwikira toje ske William Baka na mwancho murigere kukonyoretu bonse buna tubabwatega iga mbanya tukaba bakorige ebirogo bya siasa kole ntari baona tari arutwata rero mediation to ko na litukoli asisa ndijerike nyakwa to ko na siasa wana gane mediator gose abagayani karibu musk bia mano moraria ase okongari baga riemoro baya lero iga Maria tane gongoro kwa William mugako minto akuru kumbasa nasirete no mongi na malisera na nasirete seitere kuru bonchali bugiakumu ase umuchoge suguri yangabo no ya mo bonde ase abagayani gose mediators bagusi baratakira ne court under judiciary Bebano mwancho murigereri naye onyeko bwate karengere kende gyonso seliboli gose kende uragani tonyara kwato gukwanera nabo liko ujumbe yawe se namba RS screen boigo ogenda se motandao ito Getembe TV onyaka bokulika liboli ya masa ya mugose karengere kya onapoto gesanga nabagani rituko olia lero nabo igo mwancho murigereri togendrete na boigo na bokugenda na sense ya Facebook na aro nabo tokonyora liboli yao nabo igo WhatsApp se namba RS screen nabo tokonyora ekarengere kya ya masa ya tuchake na Mark Anthony. Yes. Watebanga emwaire tu mugasomigwa ekana mugasomigwa mukamenya ko beku mugose mugatumgo chibo sibika gambiro gose ko chiese koti. Ditanga kigimanga kiye kerete muga nakimna soete bona masoma ya gose kiya tenga Mark Anthony bona inchwa some gose kwarigetiri bageri gose kwarigetigu e process ye kurato turachakira geso njira yo bwengi. Bia mono sanu mararia. Ase amangana mediation first of all batangaste korwa advertisements wetra judiciary akadaro ngasit mediata simbata keire yes akadaro advertisement yunga apply the fee you wakana na nchingaro yarenga 75,000 nani there was imbarwete offer so we paid 25,000 for that training. The reasons why na sote amangana mediation by the way ase koti yetu ya Kisii gaiga etu wate bina kolengana ne reports ya ruetu ebina biroro bire 86,000 bire active court wana bire active 86,344 ebina ebyo kochukobiganya na as no muchacho chief magistrate so much difficult
bono bagateba nga tiabarete mediators so that banyara ko bagoikaransa n'abantu abiga the accused person and the complainant so that baraigwana first of all so that before kinege taragenda another was before ekine mna no go file ekina first mention the second hearing eba ko gotuma gochia as mediators twa banyene mwenda muikaransa bali kiringi kigendrete bako yole kine ki muri kuigwana bono kiamye kwenda court gochikokora gochikotererworro no mu church bono ibina birorro na bono bigabire small cases biro umuntu okonyorenga oibire ngoko wanyora umuntu ramira umuntu wanyora umuntu ndwa wakira umuntu assault cases ibine ebyo byonse bibono byale umuntu akabasire kiri busano angire umuntu akabasire kiri bwibere buangire wakana those things ebigocha back to us to ikaransa with the two parties the complainants and the accused person to ababolinga aye mumura gosayo mugako yoiga ekere gwa kabeste bese yiga gosekere kwage to mondo yorwe numetenga it's really cost also I say court mete ko kwende court naro isninge nenge tokere really cost nich koni meninchire oro sometimes siko bakoni ngiki ngo bakonya tori baenda babalia so the work of the mediators no koleta amani between the two parties yes even the Bible says that abantu bali bakoigwani abantu obonda boigoro actually we are the peacemakers yani tinya science so we want everybody mobs kumenya kuchukua go enter into details William Nerarata nanga Kenya ora tabune mediator biamo no moralia inchobo kimabwane niko na bete ngukina gusina kore field yeli chika semyake mengi sana no nyankuru sukuru wana kabeiro murai wa banafunzi muna nakina ngokora nachabuo muchibono kana akolu na ndinga bo murai we kanisa na bo mu pastor matuka mange mu ta pastor ndo bakobeka abantamo babekira omulembe na ndinga changa mentwe gerwo nkaba umuliki bwe region bono ngatena kisi na Nyamira ase kanisa inale ko head na changa soa miaka nge kumia edire ngaso law firm ngaso law firm muna mo secretary we company nka upgrade ngacha ko be clerk nga tomugo cha kisi kuru Nairobi kisi ga nona ika na inde kamenta masomo nka igole branch kisi ase bono ngo head bune manager konda asemere me yeli chiko na bwate interest muneke egunga ekira abantu baumiranire bamochanire nabona ale gosoga gati na bagayana na nara baigwananira so ora alo nkomera matangazo no yominta kwa na bekiru naga netiemere meye kenaji wa apply nganyona achori guchiororo na hindi ngagenda masomo ayu amasomo ya na balenga masomo usina bara masomo makongo taligento kugenda bwangu ngota buli bwangu kiara ku understand mediation ku understand lichiko na bego take time lakini asinge njobo manyoni nabwate ko rwase law firm nabayamberete gasi arengera isi katwakora matemu ngaeta na ende ngaigwe gutwa nako batakiri amana judiciary emereme ya judiciary ya mediation ne body ne body ndatebe ya rosirigwe ekiombegete kego kia ni mirimo ye court ekiagera ebine binge bire court no mintakwana igo bire bine byamenyire emyaka minge mnabone kina kyo bole mogero kya bekirwe court okugambu kwaye kwera ni myaka sita guchiguru bono nabo montago so ikina ogamba matuka mako kwanyoro kule na ende baji kuligia nando monto mungao na ende bamubeke na ende agendere kina kelia so serikali karanga mbiye ikimurobiri yole tukutira judiciary mediators babororo ibi nambiro babwende gotako ibi namo nabano birengete abayiri abana bahitanya mana bayibuli babo toko imutato mino moire koti umuntu bwoba lakini abawumiete okoranga murango to yara konyeka mwana bwate oenda suicide we ite kiara bono gechi gumono so ibi namuna biri bya bayiri bibwato boire gati bisebetera as mediation ni mo ikaranse mesa abantu abarwa maoni bonsi ense me yarwa maoni ne yarwa maoni kwa banchani naenda as mediation
ntubwati mubui na mubugwa abantu bonse bali winners kiara kiro monda refuse no refuse wachibekamo elinde mwaigwanana kwa rosia kiro monda kire pati yanjira nanga ekena kitu mwenda kwa rosia kegende buya na ntu mukia agreement yetu akolira se abantu atwikaransia ntubwate chinguru serikali ntate chinguru choko imukia agreement yetu arosia toye file ye court nye sign file ye court elinde soke buna order ekulinda familia yonsi so mediation negento kende kwambolia ubuya bwa mediation bina bya mission bina kwa na matuko mange fakira nabo kuranga kibere na mwamiti mwakwana nyamwigwana netibu yana ndi gwaba jike wikende ekegwira matuka make sana kiaera number 2 kero kiaera buya kiro monta kwenda karumu bui number 3 nkiri kutumeka pesa nyingi ngabona nanda kana mugwakiri kara failure ekina kya kitari kigete ekeko genda bwango a point ya muhimu morali as mediation ase bina bya mediation a point ya muhimu ni linga stress terigo gichera asa abantu babwati ibina bire koti ofaili kina kya mada gusuno umwana oyitiro mundu gete yachire koti ibine bikarole koti nona kero nyombora irebolere ngatoba ngo linge kine kiri kare koti igonda ajembugwe gusenda ajembwe ugate stress yamanya kogendie miaka ikina kire koti nyine kiyo mu mwaso eranete wowo ndogete sokale lakini mediation ikego cha moikaransa mwezi mwarua maoni mwezi mwanjere gukwana fuse cyarugwa ichibu lyatoka asenga kiarenke machibu asoka umuntu ogenda kagwata mulembe so mediation bantu baitu bagusi tibara understand chinse monjiro murarero erinde baligereri bagetembe bamanyenga igento bune kingeroro ngo genda tungwera nturasole Mr William ndona nesema Canton experience kia so far sama tugawatenga gwakorire ese koti mune mediator ange metinye bere tutabe bona yaitire experience kia ngaki uranya ko kerete bona iga na ande kolengana na bamenyi babo songu gosibali kwanya ko bagoko konya gokurwa bukarirwa guchise bale ngaki banya ko bakoire genteke ngo baya bagyanchira ndenga ngo konya kere goetani kogenda se ekote kare ko alternative dispute resolution by the way moralia tengo tebinga kuruna nyawe karansa ise court there is a lot of advantage mnabona iga umungino yomo kurwa umungino yomo kuruga iga kya mukama ona I'm give you an example eba gosanete na abana babo wetira asamangana ya mali because mwaka nasirete abana batete kuonia mali yaise no mungina gotenga yaya ibintu bike tutubeke gaiga egere tubagane muchikonyora kuchimotu so there was a dispute asa abantu ababire ase family yiga so tukaikaransa tukateya abana bayiga aya abana bayiga no mungino yikale moyo yiga let us sit down let us agree ebintu bibyo mwako mino bibakanu in a good way au maine pina bayikaranste tukaiwana anigente kibakagianja so according to my experience as a man mediation na kubeka mantamo it is a very nice thing elia truko kwenda kwenye kutumika a lot of money because keremo gotum back to us to the mediators igente ketangani kabisa no ko baikaransi isikoye court eguru annex igalisko pati yemo ni pati yende baitaine to baikaransi yamo first of all we go and talk etokore kwandira the accused person oyo soereire twamu kwandira buya kabisa from there twanji kukwandira the complainants twamenye komanya twarigereri in between ngakie mangana yale after there now understanding ange bako we understand from this both side kurumuno ya twamanya nki na muno ya twamanya ninki after there twawomerani because a court neto te chinguru asko womerani bono want to karansa around the table twanya kokanya na manganayo I am very sure ebina twagambire gali court as a court yetu ya Kisii law courts muna nchina bekire bina around 15 nani nanya korra bantu bakwanga kutaiwana because bakugubia sana and then end of the day nani ba kesi batenga aki mwatokonya tambe mono so according to my experience mediation is the best and kiru monta ko yanje uri kana sere na into story akuyanja mono so nani ngote abantu baminto iga before otragenda court gosto otragenda police station ko accuse ani ko soeromo osoera the accused person
kara aliye mediator ora consult kurwa sare before you go to court. Otherwise no court, you have to come back to us so that tali nditoka tore as mediators sigari na bange mediators there are many, lakini ndende asabali banyo tiri bagali ko chagaiga we are two here. Na William ese rogwanya ko gataba igo na mediators na bange bale na igo na so no bokolera igo na bole tofauti tofauti na ese mwatikiro kwana nga sachinde ebinambiro roro muna bana kwa kone kina gusaba bana baka bachana ise birengera na baibule babo ase William one so mubikano ekaro kunyara kabako kwandre igoro kina ke go chas mediators go singere geta ta kiri go chas muri ebi nebi tin kunyara go taba udisa biya igo nga kina kiri kiwende gocha ebi nebi very specific very specific ebi nangu file bibire koti kero biya ikire koti aiga muna bone koti eti akisi otobwate magistrate koti 3 kuruko Mwanza nero the net mediation ase koti akisi ngo endale oligereria proceedings bleedings chiri ase kinakeria ubwata ni uboiri bweki neke gutirimba kamuna gestakiri okay understand na bakora ngeki neke iga amangana ke bogoletie so kenda mediation na bokira asa kala bugango kubugaga ikiare mediation alia umuntu na bakogenda underground kwa manyo bumaene bweki namna bole wachungusa kwa manye filing ke minute so ebine binge ngoja bile bya referred to mediation depending na bleedings yo mondo munasoete na kero nyumotara uchese makanto engo ikirali refonga bono gwikira bamwata mugoche se mediation bacha gocha se mure kara ya togirenga insachide mwasinyani na barabu wose basinyani koigwana nigo mokoira na go chiari mote ma reporting abangire koigwana gose kurwa bone imbitambo kire biko bwatu go chia bagana ngi acha kurweta mo kaino nyige gwikira ngurukire tina tanga kiarura se mure insachinde na bara nyore gero go sige go chikoje mate na go chikanya bo nyore kumiro monto ro mokongu ogwata bingata ba isi bono inutiro che sengo gonya mole moralia egendo ndatebe mediator na bagwate chingu no chiri che magistrate tatigatari kwa gitimune format yo magistrate yabanda ko korundu we don't command toko gamba toko persuade client ekero tu ikaransi y'abantu aba tu abasomire birangerero byabo gosi mediator ko tosomire kumanya birangerero by'abantu aba bwango kubwa muna bataratumanya ekero tu ikaransi tu agambire tu asinyanire mediator no bwateri bagali ogotebya abantu aba parties chire iberenga genda murati muka na abairo nane gwikie yemo murengera riringa neri asenali tigera na aga ni smwatigera niga mutuli samongo kyarando kera baetanie bakomena lituli tangani bako igoboro so kwa baina basi bagenda batimuka file iri kwa bwate kwali kanga na abaire chigwikie yemo go seibere para arengereria gubimita ligerie koti kwa etu kwira ngo chie koti teba sa okonyora turakora genteke ekero banda barande bachire stile mwanya nga muri kuigwana chifomu njira toire guru koti okori kanga machibo kikwanyora kurwa se kinege kwakora kine kya magana ni koti asengenje sababu yeneye bono lori kya manya kwende koti complete ri yategererwa wikana ende koti ya reto wa musi yaye munalichiko lya lenge ebina bingembi gwata chi appeal mark iga neikere echansi ngaba babere mwari kugayana mbanya orenga yo marenge nga bado mwamurarire njegete atake gwa appeal nga kya karabana takotanga makinyonyo gambe kinekiga takire tibye nga ki still na kwati rights because yogo koboli na sura kugenda mutu no na kwati rights once to akore mediation between one party and the other party onye party emotisa negati na kwati right na kwati right and again go back to us kobolia and to chaka fresh to chaka fresh until o understand yo mine goste o esanikire otherwise onye tu ikaraga onye mbai wana ni tipi onye goste party emo 3 e form ni tu what form sato tu what a form yo go Taiwan there was no agreement tu what a form e go te banga abantu abaigwana ndire ba go sign and tu what a form wende ya yo go appeal ya yo go te banga nche tingisa ni kitigente keiga bono dolenjire ngao and from there ase bine biga to kugamba ekere
form yoko tebenga abantu abasinyaninde because one yachire back to the court one court yeyu court one you know na kote itangani kabisa hivi na biro oro bire binge maybe na biko ba filed per day is not 800 not less than 800 not less than 800 per day maybe na mediation ya bangire ose ya rusiri court ya rusiri bina kurwa mediation chaka ibi na bya rusiku koti bire 23,830 which is the best thing even the nana bachachi ba kuigubiye because court they want the time to waste bona abantu abegekera basinyanire eba kwenda back to court baye kuchitariki pate unga bono this is mentioned hearing next month as an example bono gabo kurwabone church nede go wait kende yons kegyara heti yeah na nakaro mirimo ya inonsa chinde obwa matebo ino naba wakiri bono gekaro naba bali bararenga bono mwerire mirimo yabo wakiri so mugwikano tinda tanga barorire igo ngaki obwa matebo ino bole gatia ino muna mediators naba wakiri kana bongo nyorore bale gana ba baganyete bina mune biganza otherwise aba wakiri sometimes they are very happy with us because mu wakiri ekero kwenda ase office mu wakili go file yule kinor kwatenga nyalebe nango set and other things mu wakili wotebinga eke nekine kegango kegambira na 50,000 kusengi kagambira na 20,000 bono mu wakili ekere nera nyorenga sometimes immediate nera yachiri kukanyanike ntekyo metri mu aba wakili mbobati bine bingi sana ase files yabo ekere iguri ngabone kine ke mbaji bakaiwana baigwana nire bachire koti ba withdraw ile otherwise nono mu wakili yako hokiwa omusigo okea ase office yo mu wakili one one file ya ruroro one tabo atibintu binga chikonyo kokanya noro abo wakili they are supporting us and they are very happy with us na teranese tochakire libole ligali achire kuruga iga akorunga bochoke machoka korwa ereru itumbe akobolinga ekaramo kugamba ngonyora murengeri kurwa sabanda bamukugambira no muntu itire umuntu munyare ko babekamo kabwate pitiri umuralia ni swali eneligia sana mediation nabere mne gasio ndo bwensi arakore nabere mne lyo kwenda sumu gwakire mukwanire urwengeria elinde neramanye ko kuganyira linganelyo ekene kiombe kiremeremo we are at work na bengerie kurugwa lakini toli so expensive no kuigwa ndo toko negotiating ayura nyale kuikira na inje natige mirimo nale gukora no nyimugo nale guchimbe ko montanko nyimugondo igera inkaransa nyole bese sabuni so ebesa nkuboli tole lakini teriko babese nene mono kero kendera aboye abakusiba minto negento gyokobeka abantu amu asoko gayana neki na kwamba oli ekikende nga umuntu itiro umuntu obwate pitiri ntonyale kumugayana ebine ebi bya murder case strict nebi na bikogamba mu state nebi na bya criminal I think ya minutinga umuntu okotware pitiri ya minutinga no muntu akiro umuntu nzachinde gara to wita umuntu ego pitiri korenga no kumanya kwane gamire no muntu nzachindo akiro umuntu assault gara okotware pitiri umuntu ako ego pitiri ego postmortem ekero umuntu abwate pitiri misi umuntu naro umisire somewhere saka na ziko romuntu mwaja kurwana mwa umisa na jinali faitenga breeding siko toka seki nekyo na chima shite kuligereri nyabanda abo bwato bwamate bwange mu muro bwaka mu muro mwabo muniaro kusino kola mu butoro kugoro niaro kalisa nkuga abantu abane family nabo ba request maybe kwetera so mugwakiri nga twasabe kineke kegende mediation abaka ba mediation ngumanya bali ko chime mononga abantu abangi bale kubuna mbwa mateki abantu ababwate bakaza kurwana abantu aturabekamo mba kuigwanana kero baigwana ndi report yanda kotini digere kineke amanya ko close kurwa se koti ege nalo ko nyora ndo toto ko chima kwa boli muralia ekero aba these two parties baikaransiramo tuabekire kina tuagambire tuigwananire tualetire form ya agreement tualikire parties ba signiri muna nje milita nale ngoro na ko ni family by signing nga tuakoranire nera ni report mbake koti ya file yeli yabera advocate mune order ubu ya mediation ntubwati apiri
kero goikere asa agreement mwakorera igo giasiekire turi nya wapiri onye twakora no wapiri ngiri gweta buna bubu ya bwa mediation ikia murari abantu bane baraba chanja ake akoranga agambangire mediation mwaigwana kurwona ndo basoka sikuga nyoro bochanja bondo bunga bwasoire singe nchabwati chibesa nande tigara abo burugake lakini kero kia yarire bono giakora agreement ngibwati mangana apiri ukiarire On top of that, muna yo minta kwandre, ikiro monta mna liswali lya bolu, ikiro monta wate B3. You know kero gotware B3, number one, you go to police station. Like P3 go egocha. You go to police station, wate banga nyarebe na ngagete. Watu munya gitari, the government hospital maybe kisi level 6. Yes. Usually a form, the wate banga ma canton, baru antino toto abono actually ekinankero umunya gitari kuruga abo asinya gitari eyu nere guchuja court kuchuja banga no mine na muage tomoro. That's what we call a B3 form. Ekero monta what a B3 form which means kinangereka court ekere police station. Ekina kere police station. Nekine kere police station ono nabo because into the card chitaria police station the OCS na wat chinkuru yoko rangari mediator. Yes. Nyumatara process kina kegenda court. Yes. Ekerabona baturangiri gocha tuikaransa twabatebinga ainyarebe. Ngaki nkwagete you are prato moro gaiga. And you have gone to the hospital watumikire chiba singa niga. Na buto kuigwana baigwana kabisa tanto atebiga oye complainant and I mean the accused person nuanche ogira nense ogira nense muigwane na your brother otebanga ni mnabone kine kintu akagamba etwakagamba ekwende ya ogembo ina agambe kine kiki ogembo ina barangire tinga batebinga aye you are the accused person nuanche wabere your brother na ten complainant nere agatebinga intu refer lady as long as angakani chibesiane na tumeka whatever namurangi aba tibona the expenses what tumikire your brother tumikire kwa mwage tomoro chikire rifishina mbili no mwakane on tebinga bona bagandinga ya kiti tinko nya rifishina mbili akimotebi ni mwe kiziri bukomi na next month mwe kiziri bukomi tuikaransa to cross agreements no OCS nere tomo tebinga banjiranire kuwitidwe kine kega ku police station. I think that's the procedures that we do. Yeah. Na nsachinde nchiranere oyoiga twarigenga montoje obwate P3 oikire goika bwe police station. Nchiranere aranyare ko bagata ika police station achirio kagoje semetieta. Na bagocha as long as amete William wasaka ma Canton wasaka ma somebody else. Nabako mu approach directly. Nabako to approach directly. Agotebanga ma Canton nimbo something here. Namo they just come in the offices. Kara outebanga mechando ani ne. To arangri the accused person. I would took more aggressive as long as atoire the contacts because we have also powers to call them. To amotebinga mu your brother na go stay your brother na the office akaripoti 1 to 3 and 4 no bwate no maina bamanganali ote bagakino maina na buyali kingi chekabirei murangiri before turagenda police station amangana itwa yagayana twakura transmange kine ke police it's not a must ekina kende police station mnabone chikanisa abantu nguru hanabali mnankware some of the churches kungusana kolia still they always come ngo chabale we have one of the pastors bacha tukabaigwani tukabatejiba mo kuchiko beko bosoku mono ngomo pastor oiru koti o pastor oiru police station so we come down. We agree to our mistake kuchimwino gaiga nani nduntu rote abanga kinga ebono kwacha the complainants na what the mistake was the accused person na what the mistake woka bakoiwana in between basa bana mabera gabu bakwanania bagendaka yeah na ara korukunga Vincent Okworo korwa kisi Denmark egotanga ina akaramuko ya nebina ebi ngonyara muri kuganya nebina bune byechikura anane bune segire se county ya Nyamira nandi nere rasma mota bigwe gose ni mweka na bomo kororanga aiga motakere kugayana take na magana. That's a very good question. One of the taboli kuru Nyamira County.
ntokunyara kogenda Nyamira County kurangirite two parties. The court does not allow that. A court into twanjira ekere bine bibono bitu at the boundaries. Bine ngemne ebyo. Yona no muraba kali mirimo we ekigambiro kia kisi. No, they're attached to it. Yeah, and we do it in East Africa because in 2020 East Africa, in school, you want to go serve Tanzania, you can serve Kenya and Uganda. All the courts here East Africa. Oh no, for example, what the problem ya bunge mashinani na bunge ya office. Abantu abo egento tokokora number 1 no kubuli speaker tobuli speaker nga the need of majority no uyo mwino gaiga no anche abantu abega tukwane one on one tukwane as whatever onye speaker ego twanjira we can sit and talk with those people onye speaker tego twanjira tutogotiga nane bone ki nemene kibone kipasare ko file court already get filed. Kine get filed a court ya Nyamira. It's on. Uchiko batebinga bunge mashinani na bunge office nitakere go kora 1 2 3 and 4. Onye court kiko tuanzira naende kurwabo tuchiko baigwani still you can do it. Yeah. Na ande nara kubolinga ekero mwaigwanandire mwakorire mwaretera ndaba baigwanandire when you have brought two people together through mediation, then one of them does not keep the promise. What happens? What happens bone yiga? For example, unabona umuntu ochire. Watebinga ki I Aaron what to do you pay 20,000 chibese chiga kwa korte wangu obwante wakana umuntu yogena misi or the complainant he has the right to come back to us again. Unatokora ngali umuntu oria ka kwanga munago fail we just toko choria form to attach as a file code yagenda bona twarose kina toko tebenga bono mu church arangeli mention hearing dates bona nditwa kurusta magoka ate kwa rasangia gobnero ko igwana kwanya takaba go kobeko exactly umurali na nsachinde tokwera nesanga ya William nabako nyara ko comment ke se igatonya ko tokokonera na mana mabule yo nyara ko bagakoboligwa nituma ko nyara kurugiringa mwanyorere okwamirira konde sabo kolere bwino muna abagaya riko mediators umuralia taraja liswali kwa bolirie comment ya mangana yo muraya kwani kuri magega igoro ya mangana alia yo kwambiki na gya kisiasa nturo Nyamira ya itone bwato musoso noro buna twakwanire lakini turi kogenda nturi ba pasta usaba randi uko enda kurandia abantu basale geto baletange intu n'abantu to ikaranste tugenda kuboli bobokonyi kia to gocha gweka gochia sura agenda obwa kulende umuntu bwate birangara ringantu tugeta abantu kia bamanyete nga mediators imbaroro na beta kiru mugabana none era bwenda gwa points of mediators ikemna tole kisiga na Nyamira mbaro and we are serving all these two counties atebenga integete mekia mediators baisaransa na Nyamira yaito ntubwata mangana tugenda kugayanwa niyo reka rutwate butogendo na butokugamba tuigwana twagamba lingana liria muno yo mindiatie kugukwana titubwati ase tutangire umupaka within East Africa we are mediating Kenya, Buganda, Tanzania ekero kwarangiriwe lingana liatokire na bokogenda kwayana ngiche se iswali kwaboria nga igoro yo kwamererwa go opposition go se abantu bagotaka kotemanga kwamereri gente nga kia mediation nga chinde ngeli buya bitomunebyo mediation yeye asetua yatemire twaikeiri yabeire kungwa mukono sana munabona naro jenga seti ya mwisonde up countries injia support ya murobirio sana tindaro muntu kupinga nga gente keneke bekere kero kende kiasaliri ekiara okego soa ese nkoro ya bantu ime kiasorbu muchandurure mimono kubwa mangana gotoke koti unabona umurali ngomero lekero kende bantu mbalenga ini asokonyora nabokomera nimbwate kibesa kinyinge kubwa uyu minte jirani yane umuntu tuneke chance iri gutwara kibesa kunyanyasa umuntu onde jirani yawe mnabona sema yamale mna bintu binde
nabo muntu akorosia kinya kirendo ubeka statement cyacho bokora ufailie code asokumnyokia umuntu mwabo bosa muna bona abantu abangoranyore bari chise ebina byo bire chikoti abande babuyiru nababwente kubwikine keria nero goseire kira singinjio bono yoro chinse muna yabeiro muntu uri kobokora gwe na ndo proof code konyole code ya itiringa nyarebe nero obwikineke lakini ase mediation okora boli mboli kunyara koba naende moralia nabagusi ba ndori batutegererete ntunto liko tegemea statement yeli era se file ye code eli twanyora ekia ji file chi nyinge okonyana muntu akurike statement yogwe pendekesa yokwegerera obeko busaiti bwo bolimo ayundo yamanyete bunanje nabera si file myake menge ngorandi ndi bikokorwa igo byubuchanjo bonge immediate gotobundisire gosoa e file yeli metwa so ime nandi twakora butukiburange abantu barangirigwa some parties bacha nona abantu batano twasanke nkwana semesa na twababundisa meaning yokoba yugutwara bwa matobuya abantu abagenda barwa mangana maronge twanyoranga wetire samangana ali maronge dichibuli atokire asa abantu abaiga so ndoranyora kwana ngukonde na bondo chingambu yatole na ende gasi ya mediators yabere gasi ngire mukono angene nsengima nara nsemo yakabere nere yaboli kugaiga timaiti gose ntwajiraniri nanda irolerenga ase aboldenga ne rasma airoro koranga taigwete nsameyo nga ne rasma motebwe gose ni mweka nabo mokororanga ekineke mutake kugayana magurwe gesambonga ekine kyobolebo ase family amatayeme kubuno bolebo asomoga koyo male ale mocheli for over 4 years ntokunyara because mete ntokunyara kumanya bintu bire kenyoro bire baka manganayu ache asetole so yatumanye ngaki ekenyoro kya gete omoberobere mochari for these years nabona mna wapo analiga gali minyingwa asakuru kunga minyingwa nyataro gali mwaka naro ukwete over mochari for 6 good years 6 good years no wali kiss level 6 mwino gaiga ono bantabu te parties ndiko banyora e party ebone complain nga mwako te mwantu tinduku gaiga tinduku nyora completely bona bantu okora okonyora nabali no mwana roro gali uyibonda to mwabo ne nanyorete still ngatema kumukwandira bona ntwachi konyora that party iri kuibisa bono kolengana nayo abantu abigamba bantu kocha ase toli wose ase ekine kirikire koti gali umwana yasere kubuli ko bakoigoro atebe ngaki inche unana roli kine keiga judge wose chief magistrate nindete kukwandira ngine ndete mukitome back to our mediators ibona lego tora chinguru chingia kera bona twachirega igabona ketwara ngiri dosa complainants mbako bambacha because basere ko bagosere ko fail mbacha sinande it's a mistake because batumiri ku court bache mediators ko hanya namanganayo nane mno yo mindateba ndunduro twagambira ibintu biri file byoka we have to do investigations enough yani ntura allowed kwa hiyo basigari ko chesi mashinani anya moto kwenda kwa chukuganya neki nase ketu na mokora na basigari yes ntura allowed because we are licensed itoko actually our license is toko renew every year so ke twanyorire such orders twagenda baki binyoroimi twarabulia the neighbors nan teketo ko randiro bachika abamate barwo omanyi bwabo igoro ye abamate twarachunguse gente keiga buri mubuiga obwango bwalengi buri mubuiga ngakibwalengi ngakibwatitu twanye komenya toke twamanyira mangana yonsi gocha now we call the two parties as a court ito twabaganyana yeah na ense karo yekerenga ibintu mune bekara bigendrete chipati chinde nchiti chigocha chiaswana na gosenga anye mwali kugamba tutabe tuwali kugamba naye bosi bwa William Muga omonto ndaje tabe gosene ne producer ane ga kaliri achikatinera tabe ngabono atagere ko ba join this kineke ngaki ko ba ngaki ko ba ko uniform fa bantu bande ngaki ba gojara ko ba swana ne gube bone sekidi ko nyareka de ba swana no monta so rega ti ko sine kineke gendra ta so rega ti ko so yonda ruero aru ata ngata ta ko kineke etadi pati bono third party as mediation ndiri kwara umono
ikiagera umuntu uja gocha katika bera na abwate interest na barabaza gukora badie mangana ayibone mediator ntosomire gosoma obongo bw'omonto n'ebirangero byaye there is a procedure bwente kuforo nyotagete koba encho india seki kwende ikotora amanya ng'omonto onse mukiare na indi gacha asegente keime asinginje yagentuki mnabona ngomirorekero kinde kinake genderete abantu bakubuna abalemo abantu babere umuntu yo mochagati bibyo kogolitio yo mobo toya umuntu nama nagolete amalema yakurwani naro yo mobo nabo kuriye njiro ko maleta ime tera reviews chaye yo maleta ime lakini mbara bagocha ime asoboje kupinga na gotete umuntu gete ase rigarabuye kinakeria so nabo kora asome birangere by'umuntu na nagote ningiye gara so ime ere ngase ikine genderete so nduri kwara omono third parties bachase ikine giachakire kere gatikore chikoera abange bagose kiarora kanire ngako mbara bako mochikoleta interest yo kotaka koswara na kati sega ise biri mwanyale kwa mungu shughulikira actually mbanya kocha according to my ibina na agambire gali nanya kora 30 parties ke gocha na bono ntwa somete under one of the topic kurukunga face economy. Face economy is the study of the face. You can study somebody ngaki mondo yege muna boni binambiro biguracha kware kwaranga ki mondo yo maene pina tuikaransa nere ndogo iwana kwinturu ko iwana twa bono yu ikine munekyo este ko kebeka aside because no maene pinga mondo yu mo ko iwana anta gutaka kotegera 1 to 3 and 4 to kamba gayo bono muna bono yigantu bwate another I know mari kerengo kwana I know mari give examples kiritu agambire teriza mugakoyo mukuru gaiga bugetutu nere niga nyomete mukungu umukungu omanene bakabera for a long time mukungu itachi konyora bana agacha kanyomo mukungu onde mukungu nere agacha kanyomo konyora bana bono bone kere mugakuyiga aika asako bagubulimo agatebe ngabona mukungu oyo iga monene otebwati bana tinko muhabulimo naye bono gaiga ababiga bono bwata bana butoko bawo bulimo so kere kine ya te story etu karansti mugakoyo tukamotebi umongino oyo iga aberere bwogo for over 45 years no monene umongino ya waturu bulimo bwaye buli equal no yiga equal bono mugakoyo eketwa mwira kando kora mukwandira igo yeli chiko na komusomia tiango tebinga niga anjete agatebanga konye meeting ibindi na bibiriga mungino no monene boli mubwaye bandi uchimuina no mungino no moke ibindi bindi uchimuina gaiga so mediation let me tell you nga ekere kwa chiri mediation is when you understand the importance of mediation na to chake igato chake kurwese William Baka na ro kubolinga amangana gender based violence na domestic violence ko shughulika mulingo gaya na mule enda besra na amangana igoteba nga yega se nga amangana ali munachwa femicide bono iga kundu kwa bana basubati ko sabana baiseke ko saba kuku kwa chumura nabo igo domestic violence na yagise cyanyombo musaja no mukugu barwanire ngo kuku bachira biri munebyo ebina ebyo tukoro ebina bya family disputes ebina bigoche binge na indi na mediation yakonyire mono bibyegenga bono bibyegenga ikero mugaka gakiro mungino ye aise ko muire koti ya mwengo musibere abana bacandike no mungino tigere mu kibusa so mediation ingogere yabinyora na indi yakaransi abantu aba umurari yagera bagambigo bagukora bagoseka na indi bagwatene mako bagenda bakogeta ibintu ne bya gender based violence ne bya femicide gwakwana nabo toko binyora kirende to take binge bya tere koti these are criminal cases yes bya tere koti yabichunchwa nkere getache mediation umuntu akoteri goso usaiti borole kanete au miseto mwana bono ngiuja kuhamba muno muibuli na ende ndoranda mediation ye FF abakora bakora amagoso bunayi ba mondako muchominya ko yo manyanga bono ngana bongo tuntu iko na intu nabo tubwati kisemi munaba gwakiri balia nabo semjiro moto nabo gerege isaina so kora goso ligoso mneliria watarira mwana onde ko chiabugo
kero goje mediation iga na botura tebe ntokamba kinekyo kugageta ase koti rio limbo ye koti ekanyora ekare yaga somire breedings emanya gotwaereria na beko baraisi makige kesi cha gwikere chia mangana yegenga yes mnabona nto nimbwate kina ekemogembo kia divorce emo nkwano ndi akanywa mumu isekondi biyaigo bakamenya for around bakamenya for 6 years ono musibati oyoiga banyorra abana batatu ono otebirenga siekeire chimu gako ondosiri asteyo ono njendete kogenda ikine kaba filed court kekatubona se mediation in fact kene karansa na abana baiga they are youths because umugaka umuroyo iga is 37 years umuisoko yoiga nyomete is 31 years old eketu karansa kumanya what is the problem tukaikaransa for about 2 hours ngukwandira umumura another 2 hours ngukwandira umuisoko yoiga in fact nganyora ngigende baite ni ngende tike sinini ege sinini mono no muntu obolete okobate the way forward in fact ye bayira namo na ninga ba advice because kana ikamba kacinyo mpaka kana mpaka family cyabo inkonyora ngamba bwate buri mu biyego inkabatebi nga what you are supposed to do buri mu biyego you can make use of this in fact nana bakora kuye kabisa mpaka bono higa bakaira namo biya mpaka bono higa ne baracha korante binga ntuntu amaitinga no to konye ngenche kabiri so again to kebolite actually is to be informed only that obo manyi boka na obo bolite ne ntige sinini tu munabona gawe divorce yeyo umwana uyu uri koenda school kibasa cya bolite umumura nagakorre kambuni koroni yakabutu bono kibasa nchi yose family kibasa rajira to muchando igendo kero te muchando ase divorce koba ni kibasa one can have advice what to do in fact I even supported them because nena roche kuri mubo to buya ngabate bigento mo kora bono karasi meke ibinte bya gwangu ibinte gwangu you know nani ngachanga by market kereba oni 1 2 3 and 4 te ango te binga bono bayire ntamo they are together they are saying aki nale ko ba divorcing ngo kuchikoba yarenge kanga bona ku kanga muchando kole ko exactly nara kuboliga nkorengene na bora bari boliro mwali iri ndamanyaka mukuru wekarangera gene kyo mwali na basemi wenu gochesemo omugusia sobwamo agotenga what happens when the court does not give the right verdict of the case and the accused feels that he doesn't recognize it mediation what do you do in this case na nzachinde ekigambiro kiatebirenga kiaruru gochika gochia harafu no yena ero kwa gochiko go na tanjira nitine na mangana mediation ngolenga na bamine tiga katuto go jebeke se bonubike gosi number 1 before uyo minta answer question yeyu mediation na bogo tumukuru court ote bunga kibono kenda si mediation yeiga do you have a right yogo tebanga ki because tuko ba forced yogo tebe kumiko ko yenda sama kanto no it's not okomiki ko ko yogoro watebanga chief magistrate was so charge injetindi interested with the mediators ikina kyana that is it again to na recommend ase mangana yo minta kwanire ekina kia bekuru court kiategera irumba kali chibuli atokire lakini oyoiga oyo murara Mr. Aisha ne kanili chibuli atoka ngina bamine tigo o nchinkia wenda gokora na ntata getiko genda se mediation ekina kia chire court kiategera irumba kia rurwe lichibu kerata isa negeti ntubwate bitambo kerobie chikoti yo muntu bwenta kogenda igo nabo gwapir kegenda nyekengero wa court kegenda i court kurwa kegenda kuchigoro ikole supreme lakini nyore kialenge kina oroche nganga nabo twakwana tokore amangana yangega igo gusabe nabo gwapir usabe court ngana sabe kine kegenda mediation era agetegerera kurwa kimanye gocha digere kero kenda machibu na toka kurwa mediation nale gotebanga kero kine kere koti umuraria muraramise ya gotebanga kine ke ngengire Mark Anthony nturi gotebi guboigo kine kera sabire kene mediation ntubwate magistrate yari yarenge
kwano rekinekyo nere kwaroketia kigenda ase muntu gete koreng'ana obomanyi boria amanyete oria abwate orakonye gento keria igo imachi turi gusomo chachi nabwate list yeno namaete abantu bari bantu baratachite namanyete kigambiro na namaete chi capability ya kero yomo emata mna yachire koti ori tobongani nabagaranga kenge tumugo ase muntu gete ekiaro akorire kende kiaitire nabarakonye neke ase ogokorera pe inse yejidaika bire makanton nataka nchake naye onyara koba kuro basemi gochese omo gusi origereti gatembati bona ekorigetie kamera iga omotebi obuya bwa mediation na anza chindo nyara koba kuba basemi goro ya mediation abantu baminto ba Kisii County, Nyamira and all the counties bali batekerete gaiga mediation ni gento kya muhimu sana. Mediation ya konyera abantu abangi, mediation ya galire no nibo yago tiriko ba wasted nabona iga abana bali school otherwise egente kya mediation in even the construction masomo there is a topic of mediation ase abangana bunyagitari abantu basomera medical there is a topic of mediation so egente keiga it is there nani ndo baralinga sama turu mediation ne ino abaralinga na mori ngecheka bireiga koso mo mori mediation so intete ko te aba mintu mwanya getinge asimwabeta kimuranche ekere kwanyoro bokomu osekere yo minaga osire ase family osire no negas asimori osire kanisa takunyo kumnyoka kochikot takumnyoka kochikwate pitri takumnyoka kochikosoro yo mino first of all digiri mediator nabantu etangasire gaiga nabantu bachikoti aria naboko no ni court enyene obo linga ki gaye office ya mediator yembe office ya mediation inga yere so that ikere bako tebirigo no nyikina nkera ba file dioro na bako te problem buchobwate bako tebinga yaya e problem yago eri ganega tikato tuko elituko bako mediator kwa tegererwa nane ko isaneka so abantu baminto kimuranche mediation yakonyera abantu abange mo especially abantu bali baachire koti yali baruroro ebakogenda bali no mulembe they go and praise banyote bangaki abantu baminto kimuranche mediation is the best court it wastes a lot of time nabone kana mukona koti mugo first mention wate bunga mochi next month nabone kinangero tubwate kyobulimo kyomo swati ondiga kuru 2007 ti mention umuntu lindo yosoreire tanye gocha sometimes nano wacho appeal nano chobeka fajo kogambe kina kuru ese mitandao ona in fact evidence na byara abura nano otebanga ya tekanchine evidence so court it wastes a lot of time nano kukora ile nyomba onye kolengere hakikine kina chembu ekine kingokora so before you do that go to mediation it helps so much abantu bamintu nande asaba nafunsi kimuranche kanya kurigelie mitande yeiga ekere mo kuyunga there is a class ka mediation go application ngo mosomera magana mediation it's very important yes na umo apply mosome you moegu certificate moegu license so that you can come and assist abantu baito nabuna wata mbele bano makanton William na yeli baganeli yao nagonya ka bakuru pasamia sijida ikaibire gochia somo gusi igoro ya mediation na kende kilira rorenga no nyara kwa comment semaro yale liamo no molaria ase ibageli nde kwangeire aba gusiba minto ase mwabeta mata gusiba ito menyate chi kongo chi nyinge na naba gusiba bwatu mukia sokoria ona areko basaba bagusiba minto ngekera magosa achire yebine bibyachire kara bieteri mediation bieteri mediation ochunchu goranga oburito bwekine na kibore tari bina byonse moko bwata mwachiko beke koti no yeminda kwanire ekoti ne bwato buye bwaye ane bwato bebe bwaye ekinage kotoke koti amachibu ali moko nyara kuri koti judgment enyinge gegocha iyeko baumisa kiagara bako bwatu ne file yere no busaiti bwa rwetu lakini as mediation egotoko gambe mesa toigwana ande twachoranga ichibu kitoko korere gasi
kurwa ase omochio ogosonga iga seito Kisii County ntore tayari kugasafu muna ino murange nestora na nkuru Nyamira mugusia ndu benye sato ko yamyate gukira masarogoro nabo ogo to contact umuchano nora twaikaransa rende twayokwana na ntwanya lichibuli ronge no marembo manyagocha kora ngi murali nduru kinamba gito badaye igere kero kendo ndo bwato kugani manyengo chakira mambia nabo tunya kugwatendi nale gukora batebanga ibina byonsi ibi bigisambuli chinyinge nabo tukunyara kubikora nanto ba mediators ibina mbiro biko banta abange bananya agundu ile skase ngo etana no bisianalie ibina bya labor abantu bali company yes umuntu likire company akumire company kero kendo te bugendaka ogwaka nukwa mabere gasi banya gutache chipara ibine bingo bikora tole nabone kinangire gya kitobisianalia mumuronda akakolire gasi company ya Nakuru ali yechibaho okurukuru abati nabayi machine ya musamba igayete bakiginika saleka so ginagere nonya kubwati gochiase abantu bechi obisi nabate basubisinga lepa kotyo kogenda ubigo take time nanda bakora bwakorwa lakini kara medicine yeso yatagati ntubwato muralie procedure tosomiri na tokubwati ko mutecho onyora kiyaye na ndi bwakanubia igorende igendo ale gosaba keria mangana muna yu atokeire kara yaiteria ase mediators wajunjuga ainda gusuga na otora to basafu ne chinza chielire kima chinza chiachira mono ma kiese 30 seconds kwanenga yo gotoka na boy William nera kwanenga ya gotoka kwenda straight igo ese bali baragani kugania maboli ya mange baratoka bane birengera bagwate bingi gore ya mangana mediation ese baranya kwa bakubanyora ambia mono sana umoralia mwana mintu mna naika gukwana samali tanguru kumak Anton mbaye ama mediator ase ekoti yetu ya Kisii gaiga na ende nintu bwat office ya private igaiga sama mafuta yondi second floor no togotoka ni namba na ende kato chukora mtobae so tatikere mugutwara such problems mwanya kwa mugutuikira na ende muna wika kokwana ninya ko bakinkurwa maika ase aba church baito ba Kisii low courts and high courts na roho aba kwandi mwensi na aba wakili baito gons na roho barura mega ase ekitasen kya Ketembe TV na ni tingo ba because ngala ngitindi chikonyara kabango kwa ali bagali ya kabere because na kora ni ya kabere yo mweyo yo mweyo na ndi metkinguruka njini wamete nimba tumukungu kurukustela kwamboka na bana 4 na roba abaira maiga mange ase kitasen kya Ketembe TV because Ketembe TV ngoletere obakorali ubya in the fact ya galire oni binte bingi bisakanite biarokanire mo especially na nchina akoira maiga aro nototu na bana bali ba minto ya site ya baseni na ndende yarum na yale ngiri tukuri aba Islam na batakeire litukuligia na ende mambi ni tukulia sabato njino mu Adventista na ande uyo minto William no maite ngiboire litukulia sabato bono yende bali bakugenda litukulia sabato mambi na bakaneiri happy sabbath. Thank you so much sasa William bia mono mararia na inchirende muna naika ko batebia mugitangu William numbasa seitombo giakumu ngora ngombera kondo ko Samaria rende ngora konya nda abantu ninganyi to saidia abantu nale gusabanga abachibu baito n'abasabu chief ni numura bibekerero bito kurwali ase binyoro ebino ne bingi bigoya chiwa bisichina alia kero kenda ando babegeto babinde bire na bitali boronge bigwento kwanyano to gusaba kero kende ntuchako bachika toje chi barasa chino tuacha tuasomia abantu baito igere banda stand mujego igo mediation obagosubira chigasi na ndo gusubira n'abantu baito bekoti nale gotomama igana so wange saulisa chatereire abantu baito babuya kumu kurweka rego tirimboka nimbarwo chembi yamono morogo benengia na henderende kamurabo no hande kurwese gatia ino na kumuko leta no mugayani na abakonyana ima do muntu minongo ina igongo irole bogeka abantu baito bakurwo nyando omwanda na abakwaniri itukuria chimapiri ntukabwate omukutana ali bonyando kirisia Catholic St Patrick bakabwate ogosangereria gukwa gache kanisa ninjembo igo nondo oragania maboli ande ore mediation na kutora bonyana na alia na ene nabongo kote nanga kitoko kora no bisiane egera ali boyo ndi kwegire boyo ande mno minta kwana
Keiko ota nimba Keiko igoro post bank ali nombwa tobisi obisi eri kinga mamwacha kama advocates na bogo jana bokonyora digere obasemi bwatoka ndi toko nakanya na bwango bia mono mwa makanto na William Mombasa asengencho mwanyara chinga kichingi yago chagega no director na raga ndenga chinza chielde ke mantu bande kwaragania sama na maye chinsenye abono to gukorera enkwana ya gatembere tukolia lero chuma ya lero elinde tonyara kaba toko umira na chinsenye ase kionga chinsenye jiri kongoro ku haruni ototo nyangiri nande tigangire libagalia bene ko baira ngambia mone sengencho mwanyara kaba mugutara go chegeta sengi itie gatembe TV nande mwarige niwe chinga ki chionsi bia bono mwachu muligereri tomera na chinsenye ase kionga chinsenye senjera wekerana. Thank you so much. Thank you so much. Yes. Gusie bono na bukwegokia aso gusonja ETV ya wanje Tiaga Tembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 038 egoki nimero au ya Tembe Television Network ayen